Apa tabwera ndi update yathu yokhuzana ndi anyamata azikwanjerero kodi zayenda bwanji ku khoti paja takamba kale ndipo takamba mobwereza tizibweresa ma update wacholinga choti nkhani kuyamba kumayambiriro mpaka na kumapeto tiyendere limodzi. Anyamatatu anatengedwa kupititsidwa ku khoti lero ndipo anapitadi chigawo chakumamawa. Kumene kuja kwapezeka zonena kuti yayi alowa mu khoti zokambirana zimapitirirabe timayembekezera zonena kuti mwina mwake sikukhala zokambirana zambiri kungokhala kupereka chigamulo koma kunalibe ndithu madebate pakati pa akumbali yoyimira anyamatawa komanso ndekuti kumbali ya boma. Ndeno kumbali ya boma akunena kuti anyamatawa asapatsidwe belo. Dzulo tinayifotokoza bwinobwino kunena kuti no kumbali ya boma anapereka zifukwa zawo kuti anyamatawa amakhala mu Lilongwe ndipo mboniso zili mu Lilongwe akhoza kukasokoneza maumboni ukazopyeza chani asapatsidwe belo komanso anyamatawa akhoza kuthawa. Leroli amangopitirizano kuzizukuta komanso kuzipanga expand zifukwa zimene anyamatawa asapatsidwe belo. Kumbali ya boma tikunena kuti amene akuyimira mbali ya boma ndi Prescott Mwaiulipo anakati ngati kuti paja wa polisi amene amachita kafukufuku lero dzina lake latuluka lero akuti ndi Superintendent Nsukwa ndi dzina likumabwera mosiyana ena kuti Soko koma Nsuku pepani kwambiri akuti Superintendent Nsuku amene yotu amafotokoza kunena kuti no anyamatawa iyeyo ngati amene ndi timu yake amakachita zakafukufuku pa milanduyi anyamatawa asatulutsidwe pa belo. Akatulutsidwa pa belo akasokoneza zinthu kunjako komanso chifukwa china chimene amaonjezera lero ndichonena kuti anyamatawa akuti pali enatu pakati pawo amene akuyankha milandu yoti no ndi ya serious kwambiri. Milandu yonena kuti no akayipanga kuti no ngati angagamulidwe akhoza kugamulidwa amwina kuti akakhale kundende moyo wawo wonse life sentence. Ndiye mulandu ngati umenewo woti no chigamulo chake ndi imene akachita masamu bwinobwino life sentence akhoza kukhala moyo wake wonse munthu kundende. Kodi mukuyembekezera zonena kuti kumpatsa mpata onena kuti akedeke sangathawe kuthawiratu kuti wautali goodbye Malawi sindizabweranso sangathawe. N'chifukwa chake no anyamatawa sakufunika apatsidwe belo chifukwa cha zinthu ngati izi zimenezozo. Komanso akunena kuti pali ena atu amene milandu yawo ndiyoti ndiyokhuzana ndi ngati anakaononga ku parliament kuja ngati ina Dave Malamula ali ngati momwemo ndi sakuyenera atulutsidwe. Akatulutsidwa ndiye kuti milandu ina akabwerabe ya anyamata amene wawa kuchokera kumbali ya boma amafotokoza motero amene watu amene amachita zakafukufuku za milandu ku polisi. Kubwera nonso pano kumbali yoteteza anyamatawa maloya awo akukamba zoona kuti yayi anyamatawa apaseni mabelo ali ndi ufulu otakhoza kupatsidwa belo ndipo akuyenera apatsidwe belo muzita kukayitanira kunja ukoko bwerani muzayankhe mulandu wanu abwera. Ngati ku khoti ayika ndondomeko mmene zimayenera kukhalira kunena kuti okay zikakhala motere ndi kuti anyamatawa akuyenera azipanga zotere azikaonekera kukayandi ku polisi masiku awa ndi awa ngati alephera zabwera zamanga chani zinthu ngati zimenezo zimathandizira kuti anyamatawa ndi kuti no akhazikike asathawe. Plus zifukwa zina zinaperekedwa kale kunena kuti anyamatawa amakhala mu Lilongwe kubwera ndi kuti no mabanja awo ali kumeneko sangathawe athawira kutimo. Komabe akumbali yolamula amapitirizabe kufotokoza kuti anyamatawa belo asapatsidwe chifukwa chani anyamata enawo akupereka ngati Dave Malamula wapereka ma address atatu umakhala kuti akupereka nyumba zitatu kwakuti ndi kwakuti iwe ukupereka bwanji ma address atatu ndi ifeyo tingagwireno kuti ndikutino kumene tingakampeze ngati munthu wasuntha. Mukuona zezauka mbelembele zikuona kuti anyamatawa akhoza kukathawa kukambapo kumakamba motero ndithudi. Nkhaniyo ndiona kuti pakanali panopa jaji no wangoyipangano kuno kuti tiyike pa hodi lero chigamulo ndi zapereka mawa nthawi imene izi zakwana cham'ma 10 komano ndamva mbali zonse apa ndi ndikufunika ndikaunike bwinobwino kuti no ndipereke belo kapena anyamatawa asapatsidwe belo.
Mene mutu ndi mene zayendera leloli ndi anyamata azikwanje ndipo titinati tizibweresabe pakanali panopa ndoti iwowa anyamulidwa azibwerera kumene akumasungira. Komano mwina chimodzi chomwe tinayiwala kumbali ya oyimira anyamatawa apemphatu kuteko kwa jaji kunena kuti akuti apatse chilolezo, tisati chilolezo koma chiletso choletsa apolisi kuti asawamangenso anyamatawa akapatsidwa belo. Akuti jaji apereke chiletso fa khote pajali mapereka chiletso chiletso kuiletsa polisi ndi malamulo kunena kuti no malinga ndi malamulo tikuletsani tsopano kuti no anyamatawa tikapatsa belo mawa inuyo musamangenso. Kaya mukhala mulini milandu yotani kufuna kuamanga musamangenso yaye. Chiletso zimene chichi akuti akupempha kuchokera kwa jaji. Mukiona bwanji point tu yoti yopatsa chidwi imeneyo. Koda jaji apereka chiletso chimenechi mawa ndi mmene titamve kuti nokuli zotani. Koma leloli mmene zayenda motero ndithu kunali madebate amenewo. Kodi inu mukuyima patino mwina lero masintha maganizo chifukwa tikumawerenga makomenti anu ambiri mukuti yayi osapatsa belo. Lero mukuyima patino mukuona kuti no jaji apereke chiletso kuti mawa anyamatawa asamangidwenso. Nanga ndi zimene akamba kumbali ya boma zonena kuti ena momwemo milandu imene akayankha ndionena kuti no ikakhudza kuti iwowo amangidwe mpaka moyo wawo wonse, akakhale kundende moyo wawo wonse. Mukuona kuti anyamata ngati amenewo apatsidwe belo sangathawe akudziwa zinthu ngati zimenezi. Tiuzeni maganizo anu mu comment section, koma mukamatiuza maganizo amenewo osawalanso kulemekeza maganizo anzathu. Akuti